Дунен чу арабаьнна тӀем бала, ала саготонах вай деррига Даьла кхолла Дала сихонца маслахьат даь хьалхадоаккхалва. Ер доккха сагӀа даьккха дахар, ер доккха сагӀа Даьла духьа, Ӏазза ва жалла, Даьла дикагӀа болча лаьша даьха сагӀа санна, ер сагӀа къоабал даь, укх сагӀа, ер сагӀа деннар, ер сагӀа диараш, ер кийчдаьраш, укхун гӀулакх деш ура лаьттараш, вай байнараш, вай дийна бараш, Дала дуненни къематден балех доахаш долаш къоабал сагӀа хулда. Пайда дац цӀарматаш саг хилча. Дикача къонах, салахь волча къонах, цунга дукха рузкъа хургдар аз. ХӀана аьлча цунца доккхий дикаш деш, цунца нах нийсбе бараш. Тахан вай вӀашагӀкхетар де вай массанена ховш бар беза де да. Хало, Дала къойле ца вир вай хьаж. Хьажий дезалашка, хьажий дин ахӀлашка, хьажий мурдашка йоккха сагото ена ди да ер. Йоккха сагото ена царга цу дийнахьа. Уж овлияаш, уж Даьла гаргара нах, пайхамараш, элчанаш шийна дӀабаьлча, безагӀа бола балаш, доккхагӀа дола балаш, царна тӀатийсад Дала. Из ди, тахан вай долаш дола ди, кхоалагӀа январь, тахан мо малх хьемаш хиннадац цу дийнахьа. Ер хьадийцачох, мишта ди хиннад аьлча, къа мишта гӀолла дӀадодаш дола оалхазара, цу шерал ший ткъам тоха ца могаш ди хиннад. Лаьтта гӀолла дӀалелаш дола оакхарий, цу шерал ког Ӏооттабеш, гӀорбеш, шоаш дарбеш сайца ди хиннад. ДӀадолхаш дола хиш, доккха мара ца хиларах, ког баьккха тӀехьа вола шабаь лаьца хиннад. Оцу шерача дийнахьа, цу Ӏан доккхача дийнахьа, из Дала къойле ца вер. Цхьа а даь зулам доацаш, хӀара Даьла халкъ хьона тӀехьа да. Укх Даьла халкъо Ӏа яхар ду. Укх Даьла халкъо Ӏа яхар деш хилча, ер хьона тӀехьа хилча, ер паччахьа, Ӏаьдала кхераме да аьнна. Иштта долаш дола из харцо цунна тӀаилла, цу харцонца. Цо аьнна хиннад, Дала къойле ца лой цунна. Ше мехках варгва, ше дукха са говш ара варгва, ше ара воала зама гарга а енай. Иштта къамаьлаш даьд цо: «Ва, ахкашхой Махьама!» Иштта кхайкав из. «Ва, Наьсар-Юрта эшал! Ва, Ӏандар Ӏумар-Хьажа!» яхаш ара а йолаш, цун хӀусамнана Саьда мехках валара къамаьл цо дича, шо орцагӀа далийша шоай, ер ваха гӀерташ ма вий яхаш кхайкаш хиннай. Саьдас цига битта мухь уж бола болча мурдашка дӀахазаб йоах из. Кхел саца Даьла кхелаца воацаш аьннад цо. Къемат ди даллалца саца латташ волча Даьла кхелаца мехках воалаш аьннад цо. Из мехках ваьккха ди шийла ди хиннад шуга ма яхар, дехха ди хиннад. Цун мурдаш, из къоабалваь нах, цун дезал къемат ди даллалца из тӀера дӀа а вига, цар дог дохаде, уж цунах хьегабе нийят долаш болча наха, цу наха, дий хьона, иштта цхьацца хӀамаш вӀашагӀдийхка, хинна Даьла кхел хьалха а яь, Дала къойле ца деш, цу шийлача дийнахьа мехках ваьккхав. Из вигача дийнахьа из вуфтаргвац оаха аьнна шоллагӀвараш, доккха гӀазот даь, дукха нах даькъала цига хиннаб. Хиннар, лийннар, тхьовра хиннача царски Ӏаьдало цу Иласхан-Юртара шайха даь къамаьл йоазонца оаш яздой, Ӏарбий меттала яздаь, кхыча меттаца яздаь, меггане мегаш дац, тӀарикъаташ лелийта йиш яц, аьнна даьча цар беш соцамах долча тайпара цун къамаьлаш Ӏоязда а, цу хана лийнна хӀама наха юкъе дӀадоаржада а, цу замах Ӏаьдало чӀоагӀа баьча низагӀа, цу замах хиннача наьха аьттув баьннабац, цудухьа вай боккхийча мурдаша даиман оал, вай къамаьл хьажий къамаьл йоазонца дийр дац, къамаьлашца дӀахьа-дӀахьар мара аьле, хӀана аьлча йоазув де маьрша хинна яц. Маьрша хинна яц заман вайна мо, йоазув де маьрша хинна яц. Иштта из боккха бала ийца, ший воша Мовсар шийца а волаш, шийна дукха веза ший муридех муридаш шийца а болаш, вахав из Дала къайле тӀа. Цхьаболчар Грозне Ӏовигав из яхад, цхьаболчар Махачкала вигав из яхад, цхьаболчарга Буруча хьалвигав из яхад, мичахьа вахав оал оаха ховргдоацаш къамаьлаш хиннад цар дӀа а хьа а деш. Цул тӀехьагӀа цхьа зама кӀира, ши кӀира доккхий гӀазоташ хинна, чӀоагӀа саготонаш шийна, еррига Даькъасте Даьла елхаш сагото йий. Амма бакъда къематди даллалца хьажийгара хьажий мо болча боккхийча овлияашкара тешаш болча муридашка доагӀаш дола гӀо са даккхар боарам сацадац. Даиман тӀехьа. Дунен чу болча хана, дуненах къаьстача, цар шоайх тешаш болча наха гӀо а даьд. Къематдийнахьа гӀо дергда, хӀана аьлча уж Даьла гаргара нах ба, Дала ший Къуръанаца хьоахабаьб. Ший гаргарча наха дунен чу, къематдийнахьа шиннахьа кхерам бац. Цунга хаьттад мехках валалехь. Цунга хаьттача наха: «Хьажа, Ӏа хьай дӀавода ма яхий, Ӏа хьай дӀакъайлавоал ма яхий, тхона фу ду цкъа? Оаха фу ду?» Яхаш хаьттад цунга. Шийна дезар ала яхий оаш, йоах, шийна шугара дукха дезар шо дукха дезар да шоайла. Шийна шугара ца дезар шо шоайла ца дезар да. Шо вӀаший дезаш хуле, Дала укх дунен чу, кхоана къематдийнахьа чу лакхача макъаме шо дӀакхоачашде Дала пурам денна ва ше, аьннад. Цо даь васкет шийна тӀехьа боагӀача нахага, деррига пайхамара умматага, дерригача пайхамара умматага, цун тӀарикъат, цо даь васкет, наьха хӀама ма лочкъаделаш, наха гӀийбат ма делаш, нахаца хьагӀ ма лелаелаш, бусалба керастанех хӀама ма лочкъаделаш, хьаьнал къахьегаш дахалаш, вӀаший дукха дезалаш, дуне даха дац шоана, ший хьалха а ваьнна, Даьла ялсмале даха гӀерта вай, яхаш. Дала къайле цунна. Иштта ТӀалип яхаш цхьа мурид хиннав. ЗӀамсаг хиннав. Хьажа дӀавигача, хьажа воашта метте Ӏоргвац ше. Аьнна, хьажа лехав цо, лехаш буро тӀа чувоалларг хайнад цунна, йоахар боккхийча наха. ТӀехьа вахав из, йоахар, тӀехьа ваха. Цу набахте ше чувитар дийхад цо, йоахар. Цо аралаттар ва чусовича. ТӀаккха геттара чӀоагӀа вилхав, йоахар, вилхача: «Хьо ца соце, аз чуволларгва хьо», аьннад, йоахар. ТӀаккха геттара чӀоагӀа вилхав, йоахар, ше дӀачуволларгва. ДӀачувелла, йоахар, дӀачувеллача, ше дӀачувеллача камера мӀарга бетташ, бий бетташ, вилхав, йоахар. «Эй, фу леладу Ӏа, фу яхар Ӏа?» яхаш. «А, укх чу валацар со. Укхул ха кхерамегӀа яр йийца шун», яхад, йоахар. Е дӀа Хьажий Мовсар чувоаллар. Цу чу дӀачуволла со, аьннад, йоахар. Цар ма аьллара да из, дувц аз шуга къамаьл. Овтараш, атам къамаьл да аз шуга. Маьха Ӏургех чакхдоал. Ӏургех чу хьажа доагӀа. Серло мара чуйоагӀаш йоацаш. Аьшк буржалаш, аьтта кугах, аьрда кугах теха, кулгаш, когаш уж дӀа а дихьа, цу баьдеш, цу камереш чувоаллаш хиннав уж, йоах. Цу чу дӀачувахача, аьнна, цу чу дӀачувелла, йоахар, цу чу дӀачувеллача геттара чӀоагӀа вилхав, йоах. «Вай, хӀана вилхав хьо?» аьлча, «Хьо ца соце, царна даьргдаргда хьона», аьннад, йоахар. ТӀаккха чӀоагӀа вилхав, йоахар. Царна мо аьшк буржалаш теха, дӀа а лаьца, Ӏохоавича: «АлхьамдулиллахӀ! АлхьамдулиллахӀ! АлхьамдулиллахӀ! АлхьамдулиллахӀ!» аьнна, иштта диъ цӀен хьакхаьннад цо, йоахар. О, маржахь ТӀалип, аьлар Хьажас, дукхача замах дезалхо воацаш, Дезалхочох хьийга-хьийга, Ӏуйрийна воӀ ваьваьнна кхаъ баьккхача къонахчо яха алхьам е. Говро бакъйича къонахчо яха алхьам е. Аьшк-пишкехьа чагӀа виза вагӀача къонахчо яха алхьам е. Ӏа яха алхьам цхьаъ хургдий-те Далла гарга? Иштта бола. Уж Даьла дика нах, уж Даьла овлияаш, цар новкъостий, уж бакъболаш бола муридаш, царга боккха бала бена денош да ераш, вай мехка а, нохчий мехка а, массанахьа а нах хоза сагӀа луш, иштта уж дага а бохийташ, дукха кагий нах хургба-кх, тӀаккха дуккха а Дала дика кхелла нах ба-кх вайна юкъе. Дуккха дикача хӀамах, къамаьлах а, хаза дезача хӀамах а хьегаш, дуккха а вайна ховш дола хӀамаш тӀехьа тӀабоагӀача наха вай дӀадувца деза-кх. ТӀаккха ер мо хоза хӀама деш, ер мо сагӀаш деш, ер мо болх дӀабахьа, вай юрта, вай дахача юрта, тахан цхьа 200 саг гарга ва-кх укх Мухьаммада хьаяхачох. Тахан иштта нах хьабахка, е болх дӀабахьа хилара Далла хам ба беза. Ер сагӀа дергдар вай яхаш саг юкъе ца вайташ, ер сагӀа деш бола къонахий юрта хиларах Далла хам ба беза. Ер кийчде, ура латта, дӀадахьа, ер сий долаш бола кагий нах хиларах Далла хам ба беза. Ер сагӀа даьккхачоа, ура лаьттачоа, кийчдаьчоа хила ма веззара вай, Даьла раьза хилва гӀаддакх вай, Даьла раьза хилва. Дала Ӏазза ва жалла шийна дукха везача элчан духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла бедача боккхача овлияий духьа, вай бахьан долаш укх дунен бала дукха лелабеш лелаш волча Цкиший виӀий духьа, берригача бусалба наха юкъера Дала барт чӀоагӀболба. Дала барт тоаболба. Дала маьрша лелаболба маслахьатаца лувш бола бусалба наьха барт беш бола мотт. Дала кхетабаь, наькъа боаккхалба бусалба наха юкъера барт эгӀабеш лувш бола мотт. Дала кхетабаь, нийсача новкъа боаккхалба. Вай боккхагӀа бола нах Дала могаш-маьрша буталба вай. БоккхагӀбараш дӀабаха, дӀабаьнна кхоачашбеннаб, биста бац боккхагӀбараш. Царна бахачарна Дала гешт долда. Иштта укх хозача денца, ер хоза сагӀа а оттадаь, ер хоза шу а оттадаь, иштта Дала къойле цӀенъяргага бена бала а, цар дезалга бена бала а, вайна тӀехьа боагӀача наха ер ди фу ди хайта а, вӀашагӀкхийтта, тахан ер болх дӀахьош да-кх вай. Долла беркат шийх хьадаьннар, Дала мел кхелла шайх, овлия, Дала мел кхелла дика болх шийгара хьабаьннар, صلى الله عليه وسلم, Даьла элча ва-кх. Из Даьла элча вайна дукха везар гучадоаккхаш, вай элчан тӀера мовлат байт дийша, цул тӀехьагӀа зикара ши-кхо го баьккха, вай маьл дӀа а бенна, болх бергба-кх вай. Раьза дий шо? سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. قل هو الله. محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إلا الله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла духьа, Ӏазза ва жалла, из Дала къойле цӀенлерга из кише воӀ мехкахваккхар, цун бала, цо бихьа никъ, цун дезало елхаяь гӀайгӀа, сагото, из къоабалваь цун мурдашка кхаьча сагото, бала, бена ер ди дагалаьца, укх ден чухь Даьла пайхамар хьалхаваргва-кх вай аьнна, укх Даьла дезача цӀен чу даьхка. Даьла пайхамар хьехавеш, Даьла пайхамар хьехавеш вай хоза зама яьккха, укх чухь сагӀа диа, сагӀа диачул тӀехьагӀа мовлид дийша, мовлид дийшачул тӀехьагӀа вай даьча чехкача зикрах, вай мел еча Ӏамалах, Ӏибадатах укх чу вай даьхкача Дала вайна бенна маьл хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара. ШозлагӀа Дала къойле цӀенлерга вай устаза Хьажийна баларах вай. Даьла Элчан вай устаз Хьажий кара вола Хьажий Мовсарий гӀийлача мискача дезалашта баларах вай. Цар йиша-вешийна баларах вай. Цар дезална баларах вай. Царна тӀера сагӀа йинна, ер сагӀа даьккхачун даьна-нанна тӀера баларах вай. Царна тӀера сагӀа йинна вай мискача даьшта, наношта, йижарна, вежарна, дезална. Вай йиша-веший алам баларах вай. Вай юртара вай къаьстта дӀабахача вай байнача наха баларах вай. Вай мискача даьшта, наношта, йижарна, вежарна баларах вай. Дала Ӏазза ва жалла ший дукха везача Элчан баларах вай. صلى الله تعالى عليه وسلم, шийна, ший Элчанна юкъерча хозача гаргалон духьа, ший Элча дукха везар хержа, укх дуненах букъ теха, е дуне мел ваха лелаш волча вай мискача, вай дикача даь духьа. Дунен чуи къематден чуи ший къахетам тӀа Дала дӀаяздаьдар. Дала ер сагӀа къоабалде, акхарна мел ловш Дала дӀакхоачалда. Вай байнарех Дала гешт долда. Дала вайх кхувш вар цӀенача дин чу кхеволва. Вайх кхалхаш вар Дала иман чу кхалхаволва. Дала шийна дукха везача Хьабиба духьа, дукха Даьла хьехавеш, Далла дукха безача Даьла лаьшта юкъе долда вай. Вай миска йола Ӏамал Дала хьакхоачашде ший къахетамца, хьалъюзийла вай. Дала вай барт боахалда. Берригача бусалба наьха барт боахалда. Дала вай зерат къоабалдолда. Вайна ура лаьттачарна, гӀулакх даьчарна Даьла раьза хилва. Хьакъ салам. Амин. لله رب العالمين. Ламаз ха яьлар. Малхбуза ламаз. Хьатта сходи. Малхбуза ламаз. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن اللهم صل